car charger switch EV plug 12 volt 500 mAh. Ini 25 Februari tahun 2022. Kita buka. Ini sebenarnya adapter buat colokan pasangannya ini nih, supaya dari kalau ke mobil bisa dicolokin di rumah. Kita pesan 2, harganya murah jadi pesan 2 aja deh. Tuh barangnya, switch charger ya. Kalau bawahnya harus pakai tambahan nih, kok enggak gini langsung. Tuh, jadi ini pasangannya gini, tinggal colok. Oke.